Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke sithetha ke ngendaba kaYitumelo Nkune. uYitumelo Nkune umfana omdala ke uthande ke ukusiqhawula ke okanye isicelo seqela leKaizer Chiefs. Umfana omdala ke akasithathelanga ngqalelo okanye ke usiyekile. Ithi ke into nizawukhumbula into yokubana ke umfana omdala njengoba ke iKaizer Chiefs bemhlalise phantsi yaze yathi ke isacinga ukumnikeza isikhundla pha kwiqela leKaizer Chiefs. Umfana omdala indaba eziphuma zokubana ke umfana omdala sosikhundla ngasamkelanga ngokubana umfana omdala ke okokuqala nje ubhizi uqashwe pha ke kwa-SABC ukuanalyza ibhola. Umfana omdala emveni koko wayibeka ke into ethi ke yena ngokusebhizi ukubana ke efuna uba nelayisensi ke yokukhowutsha akwazi ukubana ke aqeqeshe ke ugolkeeper. Uthi umfana omdala ke usebhizi ke zizinto ezininzi safuna ufumana nalo layisensi ke yokukhowutsha. Emveni koko kulapho ke ayoqala khona ukhangela into yokubana ke asebenze kweliphi na icala, kodwa ke iphupha lakhe lelokukhulisa kogolkeeper ke apha ke eMzantsi Afrika napha kubafana utsho ke umfana omdala ngeliphelele ke ofa ke ayinikezwe yiKaizer Chiefs. Umfana omdala uthe noko uyayibhebhetha usaza akasebenze ke ezinye izinto ke malunga nempilo yakhe. Emveni koko akaphinda abone ke exeshe into yokubana ke uzawuthini na nge-offer ke yeKaizer Chiefs. Nakhumbula into yokubana ke uJessica Motaung wayicacisa into yokubana ke bamvulela isikhundla ke abakaqiniseki isikhundla bazomnika sona noba uzawuncedisana noJessica pha kwa-marketing okanye uzawuqhubeleka ancedise pha ekukhowusheni ke pha kwi-reserve side eqela ke leKaizer Chiefs. Ke besisabambe lapho ke thina, kodwa ngomfana omdala ke uthi ke zondaba ke uzikhabile. Uyabona ke siselapho ke kuwe ke Yitumelo Nkune mfana omdala ngendlela okwenzeke ngayo ke mfana omdala ke empilweni yakhe, ngakumbi ke ubuyiplayer eKaizer Chiefs. Andiqondi khona ke umlandeli ke oxolileyo ngendlela iKaizer Chiefs ke yenza ngayo pha kweYitumelo Nkune. Ayikwazi iKaizer Chiefs ke ukwenza lento yenze pha uKhune, ngoba uKhune uyinikeze ubomi bakhe bonke iKaizer Chiefs. Futhi emveni koko umfana omdala ngendlela bathe makahlale ngawo phantsi ebengakabikho ready, futhi ke nabalandeli abaninzi bebengakayiboni ukubana kuKhune kumele ahlale phantsi. Umzekelo, njengoba bemhlalise phantsi, ushiya bani na uKhune pha ezipalini zeKaizer Chiefs? Akho mntu khoyo pha kwezapali up until naphi bamnikeza ithuba azikhangelele ke ugolkeeper wakhe umfana omdala. Okwangoku akukabikho goalkeeper pha kwiqela ke leKaizer Chiefs. Basaqhubeleka besenza amaphutha ngamaphutha kona ke uYitumelo Nkune itsho ke into ithi umfana omdala ke yonke la offer ke ebenikezwa pha yiKaizer Chiefs ke uyalile umfana omdala, usajonge ke ezakhe izinto ke zokuphila. Nani ke ningake lingene ke baphulaphula nisho into yokubana ke niva njani, nize ke ningakhohlwa kusubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.